Nongeye kubasuhuza abakunzi b'amasomo yanjye y'Igiswahili. Uyu munsi turakomeje n'isomo rishya. Abamaze gukora subscribe turabashimiye cyane, kandi abahageze bwa mbere kuri channel yacu nabo turabashishikariza gukomeza gukora subscribe, mugakora share ndetse mukayikora na comment mutubwira uburyo twakomeza gukora neza amasomo yacu ndetse bikabanyura. Isomo ry'uyu munsi rero tugiye kureba hamwe inshinga dukoresha mu nteruro buri munsi. Mu Kiswahili ni vitenzi tunavyotumia katika sentensi kila siku. Turajya tureba inshinga, tunarebe n'uburyo iyo nshinga twayikoresha mu nteruro. Urugero rwa mbere dufite ahangaha ni kitenzi kulima, guhinga. Mama analima shamba. Mama arahinga umurima. Kula, kurya. Mtoto anakula mukate. Umwana ararya umugati. Kunywa, kunywa. Kesho nitakunywa chai. Ejo nzanywa icyayi. Kununua, kugura. Kalisa amenunua viatu. Kalisa yaguze inkweto. Kuuza, kugurisha. Unauza vipi? Ugurisha ute? Kalamu ni 200. Ikaramu ni 200. Kusoma, gusoma. Ninapenda kusoma vitabu. Nkunda gusoma ibitabo. Kucheza, gukina. Tutacheza mpira kesho. Tuzakina umupira ejo. Kuenda, kuenda, kugenda. Ninaenda sokoni. Ngiye kwisoko. Kupenda, gukunda. Kagabo anapenda maziwa. Kagabo akunda amata. Kujifunza, kwiga. Niko ninajifunza Kiswahili. Ndimo ndiga Igiswahili. Kufundisha, kwigisha. Niko ninafundisha Kiswahili. Ndimo ndigisha Igiswahili. Kulala, kuryama. Ninalala kitandani. Ndyamye mu gitanda. Kuamuka, kubyuka. Nimeamuka mapema. Nabyutse kare. Kusinzia, gusinzira. Nimesinzia vizuri. Nasinziriye neza. Kushinda, gutsinda. Nimeshinda mtihani. Natsinze ikizamini. Kushindwa, gutsindwa. Kamana alishindwa mtihani. Kamana yatsinzwe ikizamini. Kuanza, kuanza, gutangira. Mchezo unaanza. Umukino uratangiye. Kumaliza, kurangiza. Nilimaliza masomo mwaka uliopita.
Narangije amasomo umwaka ushize. Kutazama ni ukureba cyangwa se kwitegereza. Ninatazama mpira. Ndi kureba umupira cyangwa se ndareba umupira. Kusikiliza, kumva. Anasikiliza wimbo. Arumva indirimbo. Kusema, kuvuga. Anasema vizuri. Aravuga neza. Kuandika, kuandika. Anaandika Kiswahili. Araandika Igiswahili. Kulia, kurira. Usirie mpenzi, wirira mukunzi. Kuzaa, kubyara. Nilizaliwa nchini Rwanda. Navukiye mu gihugu cy'u Rwanda. Kulea, kurera. Mama ananilea. Mama arandera. Kufurahi, kwishima. Ninafurahi sana. Ndishimye cyane. Kupika, guteka. Nimepika vizuri. Natetse neza. Kujenga, kubaka. Gatete alijenga nyumba nzuri. Gatete yubatse inzu nziza. Kuomba, gusaba. Ninaomba msamaha. Ndasaba imbabazi. Kupewa, guhabwa. Amina amepewa zawadi. Amina yahawe igihembo. Kutaka, gushaka. Ninataka pesa. Ndashaka amafaranga. Kuvumilia, kwihangana. Vumilia, ihangane. Kuwa, kuba. Mimi ni mwalimu. Nje ndi umwarimu. Kuwa na, kugira. Mimi nina uhai. Nje mfite ubuzima. Kupiga, gukubita. Alinipiga, yarankubise. Kuleta, kuzana. Leta chakula. Zana ibiryo. Kufika, kugera. Nimefika Kigali. Nageze Kigali. Kuchora, gushushanya. Polo huchora vizuri. Polo ashushanya neza. Kusamehe, kubabarira. Nisamehe, mbabarira. Kuendesha, gutwara nk'imodoka. Karisa anaendesha gari. Karisa atwaye imodoka. Kusahau, kwibagirwa. Nimesahau ufunguo. Nibagiwe urufunguzo. Kusimama, guhagarara. Simama hapa. Hagarara hano. Kutoa, gutanga. Kutoa ni moyo. Gutanga ni umutima. Kupiga magoti. Gupfukama. Piga magoti. Pfukama. Kujua, kumenya. Ninajua Kiswahili. Nzi Igiswahili. Kupoteza, gutakaza. Nimepoteza ufunguo. Natakaje urufunguzo. Kusali, gusenga.
ninaenda kusali, ngiye gusenga. Kuacha, kureka. Aliacha pombe, yaretse inzoga. Kuanguka, kugwa. Nimeanguka chini, naguye hasi. Kufanya, gukora. Uko unafanya nini? Urimo urakora iki? Kupumzika, kuruhuka. Niko ninapumzika, ndimo ndaruhuka. Asante sana wapenzi wa masomo yangu, murakoze cyane abakunzi b'amasomo yanjye. Isomo ry'umunsi ryari iryo ngiryo. Niba wakunze isomo ryacu ukaba utarakora subscribe, ntugende utayikoze. Turabakunda cyane kandi mukore share, mukore like na comment. Kwaheri.